Le Parliament gan tromlach fógartha a Déthain Westminster sa bhreatáin inniu agus le deireadh coppla vóta idir iarrthóirí i 10 cheantar armánach hero an háas an seo sa tuisgurt is léir gur féidir le vóta an duine éonar bheith connenach go fáil. Ach go dé hílann vótarí óga an léniu faoi habacht an vótas acu, an fiú gáil héag na bathan vóta le dar lá. Inné ar landthaithain lormuid le rint dégurí ó Choláiste Feirste agus ó Choláiste Lagain a bhí digil vóta a caitheamh den Chéad Uair. Seo me Chéad Uair a héaglam vóta a caitheamh agus néal me gála a caitheamh mar sílim sa héan nachbal pointear bíon. Daine amháin ag caitheamh vóta amháin tro ní antá mór an difra ag dearadh an le ach mus muoine an gach daine mar sin. Johnny sé difra, ní bheith mór vóta an. Caiith mé Chéad vóta ar maidin aniu de Chéad Uair so bhí sin go maiid suppose when sé le te samogam sa fleiteach de sam amórgam agus hí mé go sé táhachtach agus ar gáid hí mé go choláiste defra anna. Cé nach go mór samogam cursaí fleiteachta creidim go sé an táhachtach vóta a caitheamh don Chéad am mar anis tá mé 8 agus tá go agam so sé sin táhachtach sin. Bhí sim a gúnaí agam a cursaí fleiteachta agus tá ionta sásta go déglam vóta a caitheamh don Chéad Uair an bhliain seo agus tá sin ionta mai mar a héan. Ní an in na Polytóirí rud a réadúsa, bíonn siad ag modoras agus dearn siad bíonn siad ag modoras a an bliain agus dearn siad bhfuil siad gáil seo agus siúdaí anna agus ag deirí dá ní ann siad rud ar béis. No níl maní agam as Polytóirí go homlan agus ní hílam gur féidir le defraolhhair anna agus go mbíonn siad a géirí agus go mbíonn siad a go bhfuil sim na níine acu go homlan. Níl sagam mar níl sé rá táhachtach dúsa vóta inné seo, mar níl sagam go dé dhéanaí sé ach tá mé dul buintréal as an Chéad am just le ecail go dé Harnaíonn.